2019 la age te Ladakh tu Jammu and Kashmir laga bitor te thakise. Hoile bi 2019 te Indian government para Jammu and Kashmir aro Ladakh tu alag alag duita union territory banai dise. Etu time te Ladakh bi union territory hoi jai kena aro takhan government para takhan laga kam ekta bhal kuribo ena bhabna kurina khushi pai thakise. Sonam Wangchuk koi kena ekta Indian engineer, innovator aro education reformist, environmentalist. Tai laga sustainable development karne tai tu bishi manu para tai ke jane, like solar tent, artificial glacier, etu khan bana la para tai ke bishi bhal para jane. Aro Bollywood movie Three Idiot film bi tai laga life para inspiration kuri kena ase enaka koise. Tu etu manu para loi kena Ladakh peoples khan March 4 te protest kuribole ulaise. Aro tai para loi kena Ladakh te takhan hunger strike jai ase. Tu etu protest tu ki karne kuri ase, ami khan etu video te bisari na janibole kuribo. Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. March 4th, 2024 te thousand thousand manu ulai kena government la against te protest kurise. Itu laga protest te one third of Ladakh population tu ulaise enaka koi ase. Itu khan tu alag alag religion aro alag alag tribe para ahi kena jama kuri na itu protest te hissa loise. Government laga age te takhan laga demand khan rakhi na ase. Tu takhan laga demand tu ki ase? First demand tu full fledged statehood dibole laga kuri na ase. Aro second tu takhan ke Sixth Schedule of Indian Constitution te include kuri dibi koi ase. Third tu takhan ke Public Service Commission establish kuri dibi koi ase. Aro fourth te takhan ke Member of Parliament seat dibi koi na demand kuri ase. Sonam Wangchuk para koise 2019 laga election te BJP government laga election manifesto te Ladakh khan ke bi 16 Schedule of Indian Constitution te include kuribole laga promise thakise koi ase, hoile bi government para itu pahori jaise. Ami khan sob aware ase, 2019 la age te Jammu and Kashmir tu ekta state thakise, hoile bi Indian government para duita tukra kuri kena Jammu and Kashmir aro Ladakh itu duita union territory banai dise. Aro Jammu and Kashmir ke protect kuri kena rakhi thaka laga Article 370 hatai dise. Aro itu bitor te aro Article 35A, itu tribal khan ke protect kuri kena rakhi thaka laga article bi hatai dise. Tu basically Article 370 tu ki ase koile special autonomy granted kura laga ase. Tai khan takhan laga own government banai kena takhan laga hisab te para cholabo paribole la rights ekta thakise. Aro Article 35A tu ki ase koile tu tribal khan ke protect kura laga thakise. India te example, India te bahar manu kote para hoile bi ahi kena etu Ladakh te settle kuribo naparibo, khushi khushi takhan tate para etu mati khan kinibo naparibo, nohole bi takhan tate properties khan occupy kuribo naparibo, government service khan local khan karne reserve kuri thaka laga takhan lobo naparibo, enaka laga ekta rights thakise. Etu duita bi hatai dise hoile bi Ladakh manu khan bi government para takhan ke bhal ekta kam kuribole laga hope te para khushi pai thakise. Hoile bi ketia batwara kura piche te etu changes ahise, etu time te Ladakh manu khan tu eku kuribo napara laga, ekdum khotom hoi ja laga hisab te ahi jaise, aro etu para hi takhan khushi napa hoi jaise. Etu tu Jammu and Kashmir aro Ladakh laga map ase. Tu kiman bi Jammu and Kashmir ase, tate tu budget bishi ahi ase, hoile bi Ladakh te tu komti. Aro tate job laga aro medical college khan, nohole bi college alag alag institution khan available ase, hoile bi Ladakh te tu komti ase. Aro Jammu and Kashmir te aro bi economy tu bishi ase. India te tu bishi bhag dry fruits khan hoile bi, apple khan hoile bi Jammu and Kashmir khan para ahi ase. Hoile bi Ladakh te tu etu khan bi economy komti ase. Aro tourism bi Jammu and Kashmir te tu bishi ase. Hoile bi Ladakh te tu komti ase, kile tate tu winter hoi jaise koile glacier jama hoi jai, aro summer ahi jaise koile etu khali thake, vegetation bishi nathake, etu para etu khan laga problems thaki ase. Hoile bi problem tu aro dangor hola tu ki ase koile, Jammu and Kashmir aro Ladakh duita bi Union Territory ase. Hoile bi Jammu and Kashmir te tu Legislative Assembly ase, aro takhan tu Member of Parliament te representative bi ase. Aro takhan tu takhan laga hisab te government cholai kena thakibole pare ase. Hoile bi Ladakh te tu takhan Legislative Assembly nai, elective representative member nai takhan tu. Eneka kuri kena takhan tu under Lieutenant Governor para cholai ase, aro IPS, IAS officer khan, bureaucrats khan para takhan etu administration tu cholai ase. Means tate tu election system nai, eneka kuri na thaki ase. Etu para tai khan laga problems, tai khan laga dukh, tai khan laga awaz tu government ke ponchibole napare. Eneka laga problems te ase. Article 370 tu hatai dise, hoile bi etu laga opor te aro Article 35A, juntu takhan laga area te protect kuri na rakhi thakibole laga, local manu laga reservation tu, rights tu protect kuri na rakhi thaka la, etu bi hatai dise. Etu hoa para Ladakh peoples khan tu khushi napai kena protest kuri kena ulaise. Aro etia tu Article 35A bi nai hoise, etu para bahar manu upor la line para, central para direct control kuri ase. Etu para dangor dangor companies khan hoile bi ahi na hotel khan, restaurant khan bana laga company, industry khan banabole laga development tu start hoise. Etu time te Ladakh manu khan tu takhan laga environment, hoile bi takhan laga land area, takhan laga region, aro takhan laga tradition, custom, sob tu danger te ahi jaise. Etu hoa para takhan bi aro Ladakh tu save kuribo lage, takhan laga culture, takhan laga custom, takhan laga tradition tu save kuribo lage, takhan laga region tu save kuribo lage, protect kuribo lage. Eneka laga bhabna para he takhan bi Indian Constitution te Sixth Schedule te include kuri dibole la mang kuri ase. Aro problem number 2 tu ki ase koile, LPSC kile establishment kuri dibi koina mangi ase koile, etia IPS, IAS officer khan para control kuri ase, tu bahar manu para ahi kena takhan laga jaga te officers khan ahi kena kam kuri ase. Hoile bi takhan laga bitor laga problems tu bahar manu para janibo napare, aro etu para he takhan bi takhan laga, ami khan Nagaland te NPSC kuri kena thaka nishina, takhan bi Ladakh karne LPSC establishment kuri dibi koi ase, aro etu para he takhan unemployment problem bi solve kuribo, aro moreover takhan laga jaga te takhan laga manu para bitor te ki problems ase etu khan voice out kuribo paribole la karne etu laga mang kuri ase. Delhi bi ekta Union Territory ase, hoile bi tate tu Lieutenant Governor bi ase aro Chief Minister bi ase. Tate Legislative Assembly thaki ase aro Chief Minister para hi control kuri kena thaki ase. Hoile bi Ladakh tu Lieutenant Governor para control kuri kena administration tu cholai ase, aro tate elective member nai. Eneka kuri na takhan parliament te bi takhan la kotha loi jabole la bi nai. Kile takhan tu etu bureaucrats khan bi bahar para ahi kena kuri ase, takhan laga Public Service Commission nai. Etu takhan laga nijor manu para hi service kure, tate bitor te ki ase etu problems bi loi jabo napare. Elective member nai, takhan government hi nai. Etu para takhan tu vote kure na takhan la khushi para election kuri kena, select kuri kena takhan kun ke uthabo mon ase, etu para hi takhan laga kam kuri dibo. Ena la bi nai. Eneka kura para takhan Leh aro Kargil karne MP seat tu dibo lage, eneka kuri na takhan etu mang kuri ase. Leh aro Kargil para takhan member select kuri kena takhan la problems, grievances tu loi jai kena Union Home Minister logote jaise, hoile bi etu laga takhan la proposal tu fail hoise. Etu piche te hi aro ahi kena takhan protest kuri ase. Aro etu nishina etu sob laga problem loi kena etu Sonam Wangchuk para lead kuri kena takhan hunger strike jai ase. Aro etu hunger strike tu 21 days karne jabo koina kuri ase, hoile bi etia toh government para takhan ke eku response nade, takhan la demand tu fulfill kuri dibole laga bi, aro takhan enaka kuri thaka laga bi eku acknowledge nai. Enaka kuri na ase, etu para tai khan etu tu aro takhan laga hunger strike tu extend kuri thakibo, aro iman tok bi jabo ki takhan la life dibole laga ahi jaise koile bi takhan tu tate para hi takhan la life di kene etu sacrifice kuri kena Ladakh manu karni, Ladakh karni protect kuri kena rakhibole la mang kuri kena protest kuri thakibo koina etia bi jari rakhi ase. To ami khan short para Ladakh tu kinaka thakise aro etia ki hoise aro ki la problem karni takhan khan strike kuri ase bujise pare. Aji video tu yate para khotom kuribo. Jodi apni etu video tu informative aro knowledgeable ase koile like, share aro subscribe kuri dibo.